Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kodi mfumu ya ulemerero ndi ndani? Kankhani zipata za mzinda, tsekulani zitseko zakalekalezo, kuti mfumu ya ulemerero ilowe. Kodi mfumu ya ulemerero ndi ndani? Mfumu ya ulemerero ndi Chauta. Salimo yathu, Salimo 27 lero, itithandiza kuti tisinkhesinkhe za mfumu ya ulemerero. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri la mulungu wachitatu pa chaka ndipo ndi pa 23 January chaka cha 2024. M'mawu athu oyamba tipitiriza kumva kusinkhasinkha za moyo wa David ndipo tsiku la lero timupeza David akuvinira bokosi la chipangano. David is dancing before the ark of the covenant. Zimenezi zitipatsa maphunziro otani? Mawu athu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Samueli, mutu wa 6, ndime ya 12 kulekeza 15, kudzawerenganso 17 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Cecilia Mumba kuchokera ku St Francis Parish, Kanengo mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu athu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Marko Oyera, mutu wa 3, ndime ya 31 kulekeza 35. Timva Yesu akunena kuti abale ake ndani, amayi ake ndani. Inu ndi ine ngati tizivina ndi chimwemwe pamaso pa Chauta, inu ndi ine ngati tizilola mfumu ya ulemerero kuti ilowe, tikhala abale ake, tikhala amayi ake, tikhala achimwene ake a Yesu. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni tipemphere. Chauta Mulungu wathu, tsegulani mitima yathu, kuti ife tisaope kukutumikirani. Tikondwe, tisayang'ane zimene anthu akambe za ife. Tikutumikireni podziwa chimwemwe chimene chimapezeka mwa Inu. Tapempha zonsezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Samueli. Tsono Davide adamva kuti Chauta wadalitsa banja la Obededomu ndi zinthu zonse zimene anali nazo chifukwa cha Bokosi lachipangano. Tsono iye adapita kukatenga Bokosi lachipanganolo, kulichotsa m'nyumba ya Obededomu, napita nalo ku mzinda wake akukondwera. Ndipo anthu amene ankanyamula Bokosi lachipanganolo ankati akayenda mapazi 6, Davide ankapereka nsembe ya ng'ombe yamphongo ndi mwana wa ng'ombe wonenepa. Davide atavala efodi yabafuta, ankavina molemekeza Chauta ndi mphamvu zake zonse. Choncho iye pamodzi ndi Aisraele onse adabwera ndi Bokosi lachipangano akufuula ndi kuliza mbetete. Anthu adalowa nalo Bokosi lachipangano lija nakalikhazika pamalo pake m'kati mwa hema limene Davide adaamangira bokosilo. Tsono Davide adapereka nsembe zopsereza ndi nsembe zachiyanjano kwa Chauta. Atatsiriza kupereka nsembe zopsereza ndi nsembe zachiyanjanozo, adadalitsa anthu m'dzina la Chauta Wamphamvuzonse. Kenaka adagawira Aisraele onsewo, amuna ndi akazi, aliyense mtanda wa buledi, nthuli ya nyama, ndiponso keke ya mphesa zouma. Tsono anthu onse adachokapo napita aliyense ku nyumba kwake. Mawu a Chauta. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Mutu wa 3, ndime ya 31 kulekeza 35. Pa nthawi yomweyo amayi ake ndi abale ake a Yesu adabwera ku nyumbako. Adayima panja natuma anthu kuti akamuyitane. Anthu ambirimbiri adakhala pansi pozungulira. Ndiye iwo aja adamuwuza kuti, "Amayi anu ndi abale anu ali panjapa, akukufunani." Koma iye adati, "Amayi anga, abale anga otinso?" Apo adayang'ana anthu amene anali pozungulira aja nati, "Inetu amayi anga ndi abale anga ndi awa. Aliyense ochita zimene Mulungu akufuna, ameneyo ndiye m'bale wanga ndi mlongo wanga ndi amayi anga." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera, tikupitiriza mmawu athu oyamba amene ali ndi maphunziro akuya. Ayamba sabata yatha ija Father James Balala kutitsindikira za ubwino omayang'ananso mawu oyamba mchipangano chakale, ndipo tikusinkhasinkha mbiri ya David imene ikutipatsa maphunziro ambiri m'moyo mwathu. Dzulo tinaona Israeli itamwalira mfumu imene idalanda ufumu mwa upandu, mwana wa Saulo, Ishbar, akubwera tsopano nkudzanena kuti, "Inu ndi mtundu wathu." Lero tikuona kuti Davide wakhazikika pa ufumu paja, zinthu zikuyenda, ndipo chimene chikuchitika tsopano, akuchoka ku Obedom akutenga bokosi la chipangano. Remember, the Ark of the Covenant was the symbolic presence of God. Amakhulupirira kuti Mulungu ali pakati pawo akaliyang'ana bokosi la chipangano chimene chija, divine presence, the Shekinah amatero azathu Aheberi. Ndikuti akaliyang'ana bokosi la chipangano lija, amayang'ana ndithu kuti Mulungu ali pakati pawo. Nchifukwa akapita nalo ku nkhondo amapambana. Nchifukwa anthu a mitundu ina adadzawalanda kuti liziwapambanitsa. Zili ngati muja ife Akatolika timakondwera, timalemekezera, timanyadira the presence of the real Jesus in the sacrament of the Eucharist, monganso timanyadira pa nthawi ija yakuyenda ndi kupembedza Ambuye Yesu pa tsiku lija timangoti lachikuku. Ndi mmenenso apa zikuchitikira. Tamva kuti David akuvina, ena amati kudenya, akunyamwa, akunyadira kupezeka kwa Ambuye pakati pawo. Tisayiwaletu kuti iyi ndi mfumu. Tisayiwale zazikulu zimene David anapanga. Ambuye Yesu akamuyang'ana David amati, "Uyu ndiye wanga, wa mtima wanga, after the heart of God." Chikuchitika ndi chani? Ali mkatikati movina mmenemo, mkazi wake oyamba Miko, amene anali mwana wa Saulo, akumudzudzula monyodola kuti, "Mpaka inu afumu, zoona?" Chifukwa akuti ngakhale zovala zake zimangodzigwera mmene David amavina, samalabadayi, mpaka kuti adangotsala ndi kabudula kamkati kokha. Anthu akumangomuyang'ana zimene David amachita, sanasamale. Nde mkazi wake akumudzudzula. Ndimafuna kuti kusinkhasinkha kwathu tiyambire pamenepo. Nchifukwa chani Miko, amene anali mwana wa Saulo, akumudzudzula David amene akunyada mokondwera pamaso pa Mulungu wake? Nde tizindikire kuti Miko anabwera bwanji mmoyo wa David. Sabata yatha tinaona makamaka tsiku lachinayi pamene Saulo anayamba kuzunza moyo wa David. Anatifotokozera Father Balala aja kuti azimayi akuti atayipatsa moto kuti inde, Saulo adapha anthu, koma David nde wankirankira choncho, nthungululu ndi m'manja komanso ng'oma zidaphulika. Saulo nkuyamba kuchita nsanje ndi David. Komano mwana wa Saulo, Jonathan, ankankonda David chifukwa anaona kuti alibe cholakwa china chilichonse, anali innocent. So anayamba kumamteteza, anayamba kumamnenera kwa bambo ake kuti amkhululukire. Saulo atadziwa kuti zimuvuta kugonjetsa David chifukwa choti pali ubale iyeyo ndi Jonathan, anapeza njira yonena kuti amuzembere David. Nde anampatsa mwana wake Miko kuti akhale mkazi wake. M'malo monena kuti David alipire, amati dowry, ngati chiwongo, ananena kuti m'malo mwake angompatsa the foreskins of 100 Philistines, kuti akapita ku nkhondo. Akaphe Afilisiti 100, akadule khungu limenelo, udzakhale umboni kuti wapambana, ndipo chilolo, titha kutero, chiwongo chikhale chimenecho. Amaganiza kuti David akakakhala exposed ku nkhondo, akamupha, akamgonjetsa. So anampatsa mwana wake kuti asapereke chiwongo, asapereke malowolo, koma angomutenga mwaulere. Brothers and sisters, we must be exceedingly careful with free things. They say there is no free lunch. David analandira mzimayi ameneyo posadziwa kuti akumpereka chifukwa chachani. Anthunso amene amatipatsa zinthu zaulere, tizikhala very careful kuti akutipatsadi ndi mtima wonse. Ndi amatipatsa free medicine but expired medicines, amatipatsa free education komatu nkutsitsa ma standards. Tisamagudukire ndi chilichonse cholandira, ndi chilichonse chaulere. Kulidipo kuseri kwa zimene timalandirazo. Taonani, kupatula kuti amafuna akhale ngati bait, nyambo yoti Mikol atchere misampha yoti David agwemo, Mikol anakathandizira, amafuna kuthandizira kuti David asiye kunyadira Mulungu wake. Tisamale ndi anthu amene amabwera kwa ife ngati athandizi, amabwera kwa ife ngati abwenzi, amabwera kwa ife ngati anthu amene akutimvera chisoni. Pasi pa mtima kumakhala zolowere nkudyere mwana, ndi cholinga choti atiwonongere china chake, atiwonongere tsogolo lathu, atiwonongere chikhulupiriro chathu, atiwonongere chipembedzo chathu, atiwonongere ubale wathu, atiwonongere mtendere wathu. Mikol sanabwere ndi mtima wabwino mnyumba mwa David. Tikuonabe kuti David akumvina. Zikutipatsa phunziro lotani? When you are playing, not praying, that's where you are the real self. Pamene tikondwa, pamene tivina, pamene tisangalala, pamene tidzimasula kusewera, ndi pamene timakhala ife eni. Tizikhalako ndi nthawi ngati banja, ngati ansembe, ngati asisteri, ngati abale, kukhalako ndi nthawi basi yongokhala our real selves, chifukwa nthawi imene tichita majowajowa, nthawi imene tivina, nthawi imene tikondwa, ndi pamene timakhala anthu amodzi. Zimachitika, ine ndimakonda kupita kumpira ku stadium. Mumaona kumene kuja, ka timu yanu yagoletsa, sikumakhala kufunsana kuti akuvina apa awanda DPP, a UTM, a MCP, awanda Akatolika, awanda CCP. Timu yanu ikagoletsa, katiyerekeze national team, you remember Malawi chaka china itachinya Egypt pa Kamuzu Stadium, anthu onse adavina m'misewu, kunali mahutala, kunalibe zoti awanda Akatolika, awanda Asilamu, awasakhulupirira Mulungu, awanda achipani chanji. Anthu onse kunali kugwirana manja ndi kumamvina. When we are playing, not praying, that's where we are our real selves. Nchifukwa tikuyenera umakhalako ndi nthawi yomakhala ife eni. Davide anayiwala maudindo ake, Davide anayiwala kutchuka kwake, Davide anayiwala ulemerero wake, Davide anayiwala chuma chake, Davide anayiwala ufumu wake. Anangodzimasula pamaso pa Mulungu, chifukwa in that state he was himself. Akutipatsa phunziro lonena kuti God can use anything to make us happy. Mulungu atha kugwiritsa ntchito china chilichonse kutipangitsa ife okondwa. Ambiri timaganiza kuti tikhale okondwa ndi nthawi imene tili ndi ndalama, ndi nthawi imene tili ndi zambiri, ndi nthawi imene tili ndi moyo olunga, ndi nthawi imene sitikudwala, ndi nthawi imene tili pa promotion. Ayi, be attentive to your surroundings, be attentive to what is happening to you. Muchina chilichonse, amatero Ignatius wa ku Loyola, "In everything find God and God in all things." Mulungu amapezeka pachina chilichonse. Tizimvetsera zimene zatiyandikira, tipezamo mtendere, tipezamo chimwemwe. Chachitatu, akutiphunzitsa kuti prayer ought to be pleasure, not pressure. Kupemphera kukumayenera kukhala chimwemwe, osati kutipatsa phuma ayi. Ambiri tikabwera pamaso pa Mulungu timakhala over serious. Yeah, Mulungu amafuna tikakhala pamaso pake tizikondwa. Ngati nkukondwa, misozi ibwere chifukwa chakukondwa. Ngati nkulira, tilire chifukwa cha chimwemwe choti Mulungu atikhululukira, osati kubwera pamaso pa Mulungu titakwiya koma tili very serious, ayi. Our God amafuna kuti prayer should be pleasure, not pressure. Phunziro lina limene tikulipeza mmawu yamba ndilonena kuti we must be very careful not to make assumptions or to pass judgments or to jump with harsh conclusions about others. We must recognize that we are unable to accurately weigh the motives of one's heart. Tisamajijirike phuma kuweruza anthu ena pa zimene akuchita, chifukwa sitidziwa zimene akuchitira zimenezo. Mikol anadzudzula mwachangu osadziwa kuti David nchifukwa chani amati akaona kumene wamuchotsa, mapiri amene wakwera, mitsinje imene waoloka, magomo amene wadutsamo, mipiringizo imene wayiona, nkuona kuti tsopano ali pamaso pa Mulungu ngati mfumu. David anali ndi zifukwa zonse zosangalalira pamaso pa Mulungu, koma Mikol sanaone zimenezo, anangoona ulemerero umene waupeza nthawi imeneyoyo. Brothers and sisters, let us be not quick to judge what others are doing. When dancing for Jesus, you may be misunderstood for your faith. Pamene tikumvinira Mulungu, phunziro lina ndi limenelo, kuti anthu sadzamvetsa zimene tikuchitira zimenezo. Anthu sadzamvetsa nchifukwa chani timapereka mowolowa manja ku church, adzanena kuti mwina tifuna maudindo. Anthu sadzamvetsa nchifukwa chani timapita ku nsembe ya misa every day, ah, inu muli ndi mavuto anji. Anthu sadzamvetsa nchifukwa chani timadzikhuthula kumphakati. Anthu sadzamvetsa nchifukwa chani timapereka masika mmene timaperekeramo, nchifukwa chani timathandiza kwaya, nchifukwa chani timathandiza ansembe. Anthu sadzatimvetsa nchifukwa chani timajijirika ku mautumiki osiyanasiyana mu mpingo. Don't mind, because they don't know your history. They don't know how connected you are to your God. They don't know the peace you have before the presence of the Ark of the Covenant. Don't mind what they say about you. Mind zimene Mulungu akukuonani inu mmene mulirimo. Brothers and sisters, when you dance before Jesus, you be misunderstood. Dancing iyi itha kukhala njira zosiyanasiyana. Kutha kukhala kudzipereka kwanu, kutha kukhala kudzichepetsa kwanu, kutha kukhala khama lanu, kutha kukhala kudzikhuthula kwanu. Osatekeseka ndi zimene anthu akukamba kwa inu. China chimene akutiphunzitsa mu dansi ya David lero, tingochezera basi, tingokambirana za David pamene akumvina, china chimene akutiphunzitsa nchonena kuti don't be ashamed or afraid to be bare before Jesus. He has covered you with righteousness. Osachita manyazi kukhala naked, kukhala buno pamaso pa Ambuye, kudzikhuthula mmene mulili pamaso pa Ambuye, chifukwa mukadzikhuthula, iye amakumvakani chiyero. David anayamba kuvula chimodzi, kuvula china, tamva kuti anangotsala. Mwina akanapitiriza olembayo, tikanamva zinthu pamenepa, koma ayi, sanachite manyazi, anadzikhuthula mmene iye alili. Ndipo phunziro lina limene akutipatsa lonena kuti you don't have to be in the right standing with man to be in the right standing with God. Sitikuyenera kuti tigwirizane ndi munthu wina aliyense, sitikuyenera kuti munthu wina atiyamikire, sitikusowekera kuti wina aliyense atiwombere m'manja kuti Mulungu atilandire, ayi. As long as Mulungu watilandira, don't mind zimene ena akunena. Ndipo potsirizira, mu nkhani imene ya David, tisakhale madolo ofoyira odzudzula anthu amene akudzipereka ku mpingo. Mikal akudzudzula David osadziwa zifukwa zake. Tilipo anthu ena timabweza anthu ena m'mbuyo posadziwa zifukwa zimene iwo akupangira. Amene aja amapanga zimenezi kuti ansembe awatame, ansembe amene aja amapanga zimenezi kuti abishopu awatame, bishopu amene aja amapanga zakuti kuti anthu amutame. Ayi, tisakhale madolo ofoyira pamaso pa Mulungu, pamaso pa anzathu. Nchifukwa yake Ambuye Yesu lero akunena kuti amayi anga, abale anga, ndokhawo amene amachita kufuna kwa Mulungu monga David lero akuchitira. Tatiye tonse tifuule ndi chimwemwe kuti kodi mfumu ya ulemereroyo ndani? Mfumu ya ulemerero nchauta. Tiye titsegule zipata zakalekale kuti mfumuyo ilowe. Ikalowa, imabwera ndi mtendere. Ikalowa m'mitima mwathu, imabwera ndi chimwemwe. Ikabwera m'mitima mwathu, imabwera ndi chikhululuko. Mwayipeza kale mfumu ya mtendere? Tipemphere. Ambuye, tithandizeni tsiku la lero kuti tisakhale anthu amanyazi povina, pokutumikirani, podzipereka pamaso panu. David akhale chitsanzo chathu posatengera kufowoka ndi kuchimwa kwathu. Pamaso panu ndi pamene pali kuyanja ndi mtendere. Tithandizeni tsiku la lero tikutumikireni mwa anzathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.